Бәріне сәлем, менің есім Асхат. Бүгінгі Back Opening подписчиктер үшін арналған. Кеттік! Так, 100 мін монетаға Back Opening. Бұны мес. Шет жарымды тұрсы айтасындар. Ал енді бірінші парғымды мен екі главный герой, то есть менім группамның админдары Естай Асыл және Ертай Асыл деген екеуіне арнаймын. Ал кеттік. Бірінші пак. Кім? Кім? Ашылады. 79. Алы рейрам. Тлейн дит. Жарайд. Мұны жарын тұрады кем. Мұны шы тұрады. Бірақ өз өшінек жақсы болады. Ал екінші пагымды мен. Мега Мага 99. Макин Лейф Ченнел. Қайрат Жадыгеров. Үшіуіне арнаймын. Алла басады. Кім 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 екен қой. Микельсон. Анша түскен жоқ. Үшінші пак. Армо Вито. Мухсин Асетов. Торрес Фернандо. Сендер үшіуіне Месси дашам. Кеттік. Ай, кім сарасында, кім сарасында. Дост. Достарым мен. Достарым. Дост шығардыңдар. Төртінші пакты. Асия Асылбекова. Сула Ака. Немечоу. Азамат Рай. Үшеуіне арнайым. Кеттік. Ай. Кім-кім-кім. Хигуайн. Бибел. Бабел. Жарайсындар. Бабел. Бобр. Келесі пак. Ерсултан Ездаулетов. Аслан Даулбаев. Султан Бур. Шуйнянын. Ездаулетов. Давай, кім-кім-кім-кім-кім-кім-кім-кім-кім. Куа-куа-куа-ци. Келесі пакты. Айым Мирамбекова. Айсултан Мырзағалиев. Мади Ибраев. Үшеуіне арнаймын. Пакты ашамыз. Кім шығады екен? Күтеміз. И Пьянич. Және де Гарганг. Екі игрок болады составта. Келесі пакты. Балташ Танатаров. Али Жыныс. Нұрлан Тұрсынбек. Жүйіне арнап Месси дашамыз. Месси, сен берші бір нәрсе. Ибрагимович, легенда, давай. Салах. Келесі транзакшн, Багуалов. Келесі пакты. В гостях у охотника. Бағдаулет Еркін. Және де Дастан Дүйсенбаев деген үшеуіне арнап Месси дашамыз. Кеттік аштық. Кім-кім-кім-кім-кім-кім-кім-кім. Ква-ква-ква. Келесі пакты. Абай 0-0-0-1. Дегенмен Нұртас Сисенов. Даяна Танишева. Деген үшеуіне арнап пакты ашамыз. Кеттік. Қарамайым. Қарадым. 76. Келесі пакты. Сержан Тажибаев. Нұргелді Бекенов.
сержан Аманжанов деген үшеуіне ашып Месси да ашамыз кеттік. Десен ай Милановец, мен Миланды қолға екі игрок брама науғана ерік. Келесі пакті Азамат Берікұлы, Мұхтар Мұхтар, Тарлан Асқарұлы үшеуіне ашып, тағы да Мессиді ашамыз. Кім түседі екен? Родриго түсті. Ол менде бар, бірақ составқа түседі. Келесі пак Сако Сака 13, Артем Журкин, футбол Қызыл Төбе, Мине Крис деген үшеуіне арналы башлады. Ал келесі пакта Дэллет Спейшик және Абатов Медеу екеуіне арналады. Кеттік. Хигуаин, Хигуаин и левый защитник. Жарайд, составқа керек болып қалар. Ал енді екі ақ пак қалды. Оны өзіме арнайым. Бірінші пак. Хигуаин, давай өзіме арналған нормальны бош хотя бы. Де. Давай, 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 давай. ЛП. Амрабат. Амрабат. Және соңғы пак. Аштым, Гризман. Көмекте саған сенем. Де. Ештеме. Ал енді багаж болдық. Келесі кез жаңағы түскен ойыншылармен ойнап көру. Кеттік. Достар, міне составымыз дайын болды. Ең қызық нәрсесі ол бізде бар әпірі сол. Оның орнына дос тұрады, өйткені бойы ұзын екен қалғандарына қарағанда. Кеттік бой соперника. Қарсыласымызды іздеуге келіп бас кеттік. Қарсыласымызды дейміз, қарсыласты таптық. Челси информас, Зенит Тобиц. Зенит тік екен. Көреміз, ой, тоқта, тоқта. Осылай. Кеттік ап, бісміллә деп көрек составын. Сексен. Суарес, Санчес, Хави, Компани, Серхио Рамос, Даниэл Исключи, Хамс Родригес. Бізде варатарда дос тұр, Мпанда. Сорай ебәлі, ол тұрала ма тұралмай ма, қазы көресті. Жарайсын. Оп. Оп. Бірінші ұдарымыз бар. Бірақ апасына болды деп айта алмайым. Оп! Әй, жарайсын. Кеп! Вау! Күшті дар болды. Джеймс Родригес. Біреулер Хамес істеді, мен Джеймс керім қалды. Оу, дост, жарайсын. Досты бірінші сейфі. Оған да қуам қалайық. Олды күнде істей өрмейтін сейфті істеп қойып отыр қойын. Варыта да бірінші сейфті тұрып отырасын. Өй-өй-өй! Кеттік, тез-тез-тез-тез-тез-тез-тез. Жарайсын! Давай! Жүгір, Амрад! Кеп! Е! Бірінші гол! Бірінші гол! Амрабат! Көрдіңдер составын, қарсыласын! Қарсыласын составын көрдіңдер! Бірақ Амрабат көрсетті! Кім үйде хазяйын екен? Он таша! Өй! Жүр-жүр-жүр! Чоп! Достын сейф! Санчес! Стоп! Опасный момент терватор, брак, бар, жақсы, әзірше. Ешкім, ешкімді қорлау отырған жоқ. Жоқ! Жоқ! Дост! Дост! Дост қайтарды, құбай қаншарсындар. Біз кімес, бізді кә? Ай, жоқ. Ста. Итер, старт. Жоқ! Бірде бір. Шот, бірде бір. 45-ші минут.
Суарес голды қалды. Өстіп бірінші таймызда бітті. Байқай алмай қалдық, өші бітіп қалды. Көрт тұрғандарында он қанша атакасы болды, мен қанша атакам болды. Өші бірақ сөт бірде бір. Сөзер жақсы. Не өзір мұл финтаға деді. О, басын бірай. Ол финтпен ауыт кетті. Жоқ! Фуф! Ей! Санчес қолтық кетті, шот екіде бір. Дост бірақ базар жоқ қайтар батыр ол достың. Кеттік. Деп! Екіде екі шот. Көріндер, екіде екі әдемі олда түзуіне. Жоқ қылыз бір. Жоқ. Только навес пенес бар. Стант тұр. Стоп. Жоқ. Ай, достым ау. Сонша күшті ударларды қайтар отырып. Осындай бүлдір бағанда әтсе. Жәрі саған қарсылығым жоқ. Сен ғары тар емес пен деген сылтауын бар ғой. Бірақ олар әдім ол сен тұрсын. 4-2 шот. Бітті. Шот 4-2. Составты көрдіңіздер, қарсыласымызды көрдіңіздер. Лучший игрок біздерде ол кім деп ойлайсыңдар? Әрине, дост. 9-3. 9-3. Дост 9-3. Вратарь. Дост 9-3. 12 сейв. Бәріне рахмет, көргендерің үшін лайк басуын сұрайым. Бәрі сендер үшін. Сау, саламат болыңыздар.